Урамра юр ларман-ха, Ҫӗнӗ ҫул сӗмӗ вара таврара палӑрма пуҫларӗ ӗнтӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Шупашкарти Республика лапамӗнче чӑрӑш капӑрлатса ҫитермелле. Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ ҫывӑхӗнче Ҫӗнӗ ҫул палли сысна ҫури вырӑн тупӗ. Ачасемшӗн чи асамли, паллах, ҫулталӑкӗпех чӑтӑмсӑр кӗтнӗ Хӗл Мучи. Ҫӗршывӑн тӗп ӑрӑмҫи чӳк уйӑхӗн 8-мӗшӗнчех ҫула тухнӑ. Тюмень, Барнаул, Краснодар. Ҫӗнӗ ҫулччен Хӗл Мучи Раҫҫейри 20 хулана ҫитме палӑртать. Икӗ уйӑха тӑсӑлакан ҫул ҫӳреве НТВ телеканалри ӗҫтешсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем шӑпах ҫак акцие пуҫарса яракансем. Шурсухал Шупашкара та кӗрсе тухать. Раштавӑн 9-мӗшӗнче Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче мучи хӗлле ҫитнине пӗлтерсе уяв йӗркелет. Мадагаскар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнчи чӑрӑша пӗрремӗш хут тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑпа ҫутатнӑ ҫӗре те хутшӑнать вӑл. Ун хыҫҫӑн Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп хӑни трактор тӑвакансен культура керменӗнчи халӑх пултарулӑхӗн центрӗнче шӑпӑрлансемпе тӗл пулать. Хӗл Мучи сахал тупӑшлӑ ҫемьери, ҫавӑн пекех ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ, анчах асамлӑха ӗненекен ачасемпе савӑнӗ, вӗсене парнесем те парӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.